TMTV cenelor torfóttun aijja 15 tarík Me 2024 buidbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mondu town loiyóre atarafot asé dé fara ókkolor mazé Mog bagiyar dé militari dormiyanot larái solonor zoriya Ponza, Lobboza, Gunafara só Kuriyan farattún 10,000-or uore manúic górbari sáriyóre oinno farat zaiyóre sára loiyé. Híntin 300 foijjonto Ruáingga Musolman nabdoijja faraiyóre Bangladecór Koksbazaror elakat asé dé Ruáingga rifujir kemfor mazé zaiyóre sára loiyé. Hítarare ehón UNHCR-or torfóttun listi gorér. Ehón Mondu townor atarafor ful ókkol báñgi de felonor zoriya ossé Mog bagiye Mondu townore gíriyóre larái salailé Ruáingga Musolman ókkol zaibar rasta nái dé hétolla buliyóre Ruáingga Musolman ókkol becá-becí nuksan óibo dé iínor babote Ruáingga Musolman ókkole becá-becí sinta gorér. Kintu Bormar militarir hókumote Borma mullukottún militari ókkol ar gom gom hátiyar ókkol aníyore Mondu townor mazé dola gorí raikké. Ar Bangladecór mazé dákil goi dé bodhar gát lunti militari ókkol Bormat gosái diyé dé híinoré yó ar moto Mog bagi loiyóre larái salaibar babote Mondur mazé dola goríyore raikké. Thaim ibár mazé Butidongor Biyuhar Terang só Nowan foijjonto Terang Mog bagiye Me macór 14 tarík gotá hailla larái salaiyóre kobza goijjé en hoiyóre Butidongottú murubbi uggúaye héndilla boyan gorér. Mog bagiye Butidongor Biyuha só Terang Nowan kobza goijjé dé héndilla hóbor ókkol bair óile yó Mog bagir torfóttun aijjó kanuni elan nógoré. Yar age Mog bagiye Butidongor Sakaka 15 lomboror Temma só Terang sairgán foijjonto kobza goríyore baade ehón Butidongor Biyuha só Amiyau Teying Nowan foijjonto kobza goijjé en hoiyóre Butidongottú murubbi uggúaye héndilla boyan gorér. Kintu Mog bagiye Biyuhar gáñthiyate Terang ókkol híin kobza goillé yó Bormar militariye pelen loi helikoptar loi becá-becí bumbari gorér. Terang híinottú kessú militari ókkol Mondur uzu daiya giyói en hoiyóre Butidongottú deikké dé murubbi uggúaye héndilla boyan gorér. Mog bagiye larái salaiyóre kobza goijjé dé elakar mazé Bormar militari pelen loi helikoptar loi bumbari goríyore Mog bagiyar dé pablik ókkol ek eza nuksan gorát asé. Me macór 14 tarík dinor 11 foijjonto baijjé dé thaimor mazé Mondur dóine Ducira Dheng Guáingor Kintok buli hoiyóre fara asé dé Mog farar mazé pelen loiyóre bumbari goijjé. Héndilla bumbari gorónor zoriya Mog sairzon moijjé, háñtzon zohóm óiye, gura fuainó becá-becí tuwai nofar en hoiyóre hóboror mazé leikké. Fara híyanor mazé Mog bagi ókkol aiyóre dol óiye dé héndilla sóiyi hóbor faiyóre Bormar militariye pelen loiyóre bumbari goijjé. Thaim ibár mazé Mondu townot asé dé Mondur Bormo sóitore Bormar militariye 2012 lotiyóre cúru gorí bon gorí raikkíl. 2012 loti cúru gorí bon gorí raikkíl dé Mondur Bormo sóitore Me macór 14 tarík Bormar militarir hókumote kúli diyé. Héndilla Butidongor ziyólhánattúno 1200 foijjonto kodi accíl dé híinore Me macór 14 tarík gotá hailla Bormar militarir hókumote eri di féille. Thaim ibár mazé Bangladecót ehón bodhar gát lunti militari 138 zon foijjonto zaiyóre sára loiyé dé héçe Dhuriya Bumuji ezzon, Bumu duizon cámel asé en hoiyóre Bangladecór foren ministar Hasan Mahmude boyan goijjé dé yián Bangladecór Dhaka Tribune Newsor mazé leikké. Parliamentor mitinot uçíbar age híbare midiyar pres konfarens goijjé dé héçe híbaye midiyare héndilla juab diyé. Yar age 600 foijjonto border guard lunti military ókkol Bangladecót zaiyóre sára loilde híinore Bormar militaryr hókumot loi hotá hoi taallukat goríyore Bormat fargarai diyé de héndilla itarareyó rasta híba loi fargarai dibolla buliyóre Bormar militaryr hókumot loi hotá hoór en hoiyóre Bangladecór foreign minister Hasan Mahmude boyan goijjé de yián Bangladecór Dhaka Tribune Newsor mazé leikké. Decór bútore lorai fosad ocántire bahana deháiyore Ruáingga musolman ókkolore repatriation goríbar ham deri gorí feledde iín ói no faribó en hoiyóre Bangladecór foreign minister Hasan Mahmude boyan goijjé. Bormar mazé lorai fosad ocánti soledde 100 bosór foijjonto ór, iín noiya ham no en hoiyóre Me macót 13 tarikor mazé Hasan Mahmude elan goijjé de yián Bangladecór Dhaka Tribune Newsor mazé leikké. Bormar militaryr hókumote Ruáingga musolman ókkolore repatriation goríbo en hoiyóre wada de. Kintu aijja 7 bosór foijjonto ódde thaimor mazé uggúa Ruáingga musolman repatriation no goré en hoiyóre Bangladecór foreign minister híbaye boyan goijjé. Ehón Bangladecór hókumote Bormar hókumot loiyóre taallukat goríyore Ruáingga musolman ókkolor repatriationor ham cúru goríbolla pressure der en hoiyóre Bangladecór foreign minister híbaye boyan goijjé. Ehón 1 millionor uore Ruáingga musolman ókkol Bangladecór Ruáingga refugee campot sára loiyé de hítara murder gorér, kidnap gorér, yaba ókkol besakina gorér, iínor zoriya Bangladecór security lla buliyóre beca beci hótora challenge boner. Hétolla buliyóre Ruáingga musolman ókkolore joldittú joldi Bormar mazé repatriation goríbolla buliyóre Bangladecór hókumote Bormar hókumotore pressure der en hoiyóre elan goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.